Girwa batano nomo abo bakagaire kuruta amagena ase musabaro bwerumbe alinda mwananchi ritukore juma Eiki Yaeta niko banyara goikiwa bosio BWEKEGAMBERO gya KISII elio koiranaria amaborio igoro yamamacho hayo bakagaire goikirania koirera obogima bw'omonto oyomo konyana ko bakagusiria obogima bwaye na abande bagendrete kungura chingoma ase chinyagitari ao ase county ya KISII bosio bomona chebina Caroline Cheruto nigo bono chifaili chiabo chitatoka ase bairanigwa ase erumande wika chifaili chiabo chianyarire koba chigotoka. Yes. So you can excuse us. Perhaps when they are arraigned, you can come back. Or just follow up with the DCI from KISII Central.